dushimira abantu bose baririmbyi biramurikana neza cyane kuko tubasaba aho waje ngaha anyi mwakoze cyane kudushikira muri bino birori bitandukanye. Wabonye wisizaye yego aragukubitira agapira ukamenga aririmba ese no kurangwiki hawe na mimi umusha kakaju kawe babita gute kakaju kawe kandi ndirimbo ajya nyibutsa yandirimbo imo gusa ariko yibuka ndakuyibutsa iby'iwanje noba nakoreye iki noba nakoreye iki super hafi nimba ndabikora nkanabikwiye kuwa mbere kwa gatatu bakaba ari kwari noro imitsi urabona kapiteni ari yanyi bose niyo bari yaba Ndowayo yaba Zashe yaba captain Ninde Faustin n'abandi bose batandukanye bari hajyanye ibintu byiza cyane byo gushima dushimire Amipro yatuzaniye bano bantu igitega mama murumva ayiziyege aho mu Ryansoro aho mu Nyatsani makomeye atandukanye mama murumva ngo yabazanye ni Amipro MC the number one mujefe mwamuyozi yabaye offside yewe yaragiye kwiba tuya bado nivyo bijyanye nyene gushima ibintu batandukanye. Nabonye Baby Shalom ari kumwe na mukuru we Iritina banagirwa byiza. Nabonye kumwe abantu batandukanye Master Lendi wanacha akadukiwe wa mugabo akadikawe bazokagura. Hari umuntu yambwiye muri Swede avuga tujya muri irindi kubera iki ari ngaha turi kumwe nawe kuruku afise ubwitonzi butagira uko bureha. Wanashaka ndabyibuka inzego abasani bagira twari kumwe mu buterere abasani bakoze ibintu bikomeye cyo gutanga amakaye abashobora kuyikurikira ikirikira kwera ushobora kubigena mu telefone kuvuga nukuvuga jewe aho kujumbura ibyo gateganye nukuvuga nk'ubu icyo nasidudu gasigana kontrola bambwira ngo twabikoze mama ukubita katika n'abana wisizaye kwa hafite igiti hama n'icyo ugasubira mu telefone ukaraba pakamujura ubundi agira kwitira gitwa boss je tukuri naramuze abantu bamureba aduze n'ukuboko bamureba Bifest on the floor.
bari